Siggi Raggi, markalaust niðurstaða, hver bara svona fyrstu uppræð? Bara mjög gott útivallastig fyrir okkur á móti einu bestu liði landsins og bara stoltur á strákunum, við lögðum mikið á okkur og það var góð barátta og elju sem í liðin og dugnaður sem að ætti að vera í öllum okkar leikjum og vonandi ná að taka þetta stig með okkur í sem veganest í næstu leiki og gera ennþá betur. Einmitt gríðlega sterkt stig á mjög erfiðum útivelli, kannski margir sem voru búin að áskrifa ykkur fyrir leik en þið svo sannlega mættu með krafti í þennan leik. Já, og það var bara mjög gott skipulag á okkur og menn börðust núna og unnu vel fyrir hvern annan og börðust vel sinn lið og þá, ég meina, við fengum líka svona ágætis tækifæri fram á við og jóattu hérna hörkuskot alveg í restina sem að mögulega hefur getað unnið hennar leik þá en Valur fekk ekki mörg færi í dag og það eitthvað til að byggja á fyrir framhaldið. Hafi verið að fá svona nokkuð mörg á okkur upp á síkastið, hvað svona er svona breytt núna held, bara versus þá? Ég held að sé bara hugafar alls liðsins, skipulega gott, við vörumst aðeins aftar í þessu leikum, við erum vanir. Voru þéttir búin að lesa valsliði vel og fundu lausnir sem að þeir áttu erfitt með að finna lausnir á sjálfir til þess að svona reyna að brjóta okkur niður og þannig að það var gott. Það var mikil barátta, bara, já, dugnaður, eljusemi, skipulag. Það var svona einhvern orðin í dag fyrir Keflavíkurliðið. Vantaði nokkra leikilmenn hjá okkur í dag og búið að vanta í síðustu leikjum. Úkraínumenn maður fer út af í hálfleik, hvernig bara svona staðan á hópnum, bara svona í heilsinni? Það mikil meiðsli hjá okkur og þannig að við mættum með svona hálfvængbroti lið í dag. Kannski, já, 4-5 leikmenn sem venjulega væri í liðin okkar, kannski, sem voru ekki í dag. Og vonandi endurheimtum við ykkur á næstunni. Það fór einn eða tveir út af í dag líka aðeins meittir, þannig að það er bara, en næsti maður kom inn og það svo mikilvægt að næsti maður kom inn og sýni og sanni, hey, ég var heim í liðinu og ég ætla að standa mig þegar ég fæði tækifærið. Það er lykilatriði og það gerðum við í dag. Fá núna smá hvíld ára mæti síðan Breiðablik. Þetta jafntefli í dag hlýtur að gefa ykkur bara svona gott, bara innspýtingu inn í þann leik. Já, vonandi, því að við vitum að Breiðablik með hörkulið og við erum með svona lið sem að mótast og þróast. Það voru mjög mikla breytingar liðinu milli ára og vonandi ná að byggja ofan á þetta því að eins og ég sagði, þetta gott útvallastig en það hjálpar okkur þannig ekkert næst. Við þurfum alltaf að leggja þessa vinnu inn í leikina og skipulag og dugnað og reyna auðvitað að nýta færin okkar líka. Gangi vel. Takk hérlega.